lero angamatiuza lero pa radio kuti voterani kokoliko voterani tabala wakuda lero kodi ndani amafuna kuti abwerere mbuyo ndani ife lero tikupita kutsogolo osati kubwerera mbuyo lero sugar 6000 akusowa DPP sugar 600 amapezeka achakwera kuisa sugar 6000 akusowa nduna ya malonda vitumbiko mumba akuchita blame ama business kodi nthawi yonseyi kunalibe ama business ma president 5 sanaswese sugar mdziko muno. Today we have poor leadership yochokera kuchipiku and bad governance yochokera kwasiya ngakhala MF yapeza kuti chakwera ndi chidebe cha mtsogoleri mabiliyoni aboma akubisa kunja akupanga print ma 2000 ku Reserve Bank ndikumagawira zitsiru chifukwa munthu wanzeru sanga ndi 2000 kumakagula sugar 6000 akutenga zitsiru zimenezi ukazisiya pa dzuwa akuti kudikira president at the end akwapasa 2000 eyo sikukwana ti mu nthawi yapita timagula malofu awiri a bread ndi sugar paketi awiri lero 2000 mnthawi chakwera tikugula switi wamtengo ndikunena pano kwacha ikungogwa katundu kumakwera mtengo makampani akutseka anthu akuchosedwa ntchito ndiye wina olalikira mabasi mamegafamu achokwachoko akuti mavuto osewa anayamba DPP komatu mu nthawi yapita sitinaone mashopu akusowa shuga chipani cha MCP chachusa blame game mbuyomu COVID-19 nkhondo ya Ukraine DPP amwenye Cyclone Fred akuluakulu kodi anamondwe tinayamba kwaona nthawi chakwera 2016 kunali chilala 2019 Cyclone Idai 2015 madzi anasefukira amamuna ndi chakwera mavuto onse anachitika 2014 to 2020 sitinamve Mutharika akukweza katundu koma zaka 5 zachakwera blame game akuimba nyimbo imodzi ndi kukoza zinthu ndiye inu ya Malawi timafuna mutiuze chimene chakwera wakoza mu zaka 5 akuti kuphulisa mafinya kuongola mafupa kodi mafupa amene akuongola amake kuchikangawa anapha anthu kutchwatchwa mafupa amene akuongola ndi ati 2023 anakwesa kwacha 44% ndikumatiuza kuti akuyendera system ya Solomon anamutuma useless finance minister akuti chichola ndikumana kuti amalawi mupirire tikagwesa kwacha ndi 44% dziko liyenda bwino chifukwa tikuyendera nzeru za Solomon wamake chilichonse chakwera pansika sugar kusowa kwacha chepa mphamvu ndi akubwera kumatiuza kuti system ya Solomon akudamu president ameneyu malo mokoza dziko angokhala kuyenda ino akutenga anthu kudowa wapitisa kublanda akuti bigoko kodi amalawi amadya bigoko Mose anayambira kuyenda palibe chikusintha dzana amachita bigoko kumangochi ife poona tatiyayi katundu atsika mtengo kupita ku shopu palibe chosintha soya pieces 1300 fresh amene timagula 70 kwacha mnthawi yapita pano tikugula 900 pamene amalawi akulira president anali kumangochi kupanga bigoko katundu sakutsika zimenezi ndizomvetsa chisoni Profesa Mutharika anayendesa dziko zaka 5 opanda bigoko koma zinthu zinali zochipa tikamati utsogoleri ndi nzeru osati munthu umagulisa uchipiku umaperekera matope ndi mawiriba lero ndi zimenezi chilichonse chikavuta dziko muno chimwendo banda akututa anthu malole ndi kumamunamiza chakwera bwana titenge anthu kudowa apite ku Zuzu akachite bigoko tinyamule anthu kasiya apite ku Blantyre akachite bigoko kodi amalawi amadya bigoko tikanakondwa mabigoko amenewa muchite m'midzi chifukwa pena zikudabwitsa chomwe mukupitira ku mangochi kukachita bigoko ndi chani kwakabudula anthu akusowa fertilizer tapitani mukachite bigoko kwa mavwere anthu akulephera kumwa tiyi chifukwa shuga wadula
kudowa anthu akugona ndi njala. Fodya mukugula molira ndiye mukutenga nyamata chipani kumapanga bigoko m'misewu. For what? Sugar ndi chinthu chofunikira kwambiri. Timapangira zinthu ngati zitumbuwa, kachaso, mandasi and the list goes on. Pamene Chakwera wakweza sugar ndi 6,000 zikutanthauza kuti velomoti ya kachaso ifika 8,000. Mose tinayambira kupempha iwe Lazaro find a solution. Zaka 5 walephera kupeza ma solution. Ndelero akupita ku Mangochi ndi kumauza anthu tikudziwa mavuto amene mukumana nawo tipeza solution. Upeza liti? Watsala ndi miyezi 3 walephera zaka 5. Ndelero ukaname kuti upeza solution miyezi 3. And moreover, udindo wako Chakwera watha pa 24 May 2025. Panopa ulimuinja time. Panopa ukulamulira chifukwa cha majaji. Mwina tikuze choncho. Majaji Godani Hala ndi amene akuonjezera iweyo kuna kuti ulamulire miyezi 3 yonjezera. Sa Malawi ayi. Mandate ya Malawi inatha pa 24 May. Ndiye kunamiza anthu kuti upeza solution. Akuluakulu, munthu uyu ali mwinja time. Solution akapezera kuti walephera zaka 5 kuyendesa dziko zinthu kumadula every day, kwacha kumagwa every day, anthu mwacha chiteze. Ndiye pano walamulira zaka 5 zatha. Tikunena pano ali mwinja time imene apasa majaji ndiye akuti ayi ndikoza zinthu. Where? Anapita ku Saudi Arabia kukatenga mabiliyoni omangira sewu makanjira. Akuti akudziwa mavuto anthu akumangochi. Munthu wadya ndalama za nsewu angadziwe mavuto? Profesa Mutharika anamanga nsewu okongola ku Mangochi kuchoka pa 10 off ndikafika ku Mangochi kuboma kuli nsewu okongola kwambiri. Chakwera analonjeza mafumu kunamiza mafumu andodo ndi kumangira nsewu makanjira. Anatenga 24 billion ku Saudi Arabia. Mafumu amaona MP wa kumeneko chisiru cha MP chinapita nawo. Lero MCP kuja mabiliyoni ansewu MP ameneyu anamutseka pakamwa ndi deputy minister. So timafuna timuze Chakwera anthu akumangochi akufuna solution miyezi asalayi miyezi 3 osatuzauza kuti ayi timanga nsewu makanjira ndikawina. Iwe walephera kumanga nsewu makanjira zaka zonsezi, unapita ku Saudi Arabia kukatenga 24 billion waitafuna. Amalawi tikufuna solution panopa, osati ayi ndikadzalo wa mboma ndizapanga chakuti. Mesa uli mboma 2020 anthu aku Central Region unalonjeza fertilizer 4,000 enganthu unapatsa. Kuyambira kalekale ku Central Region sikawirikawiri kukhala njala. Lero njala yalowa paliponse, upite kudowa, kuntchisi, mchinji, nkhotakota, anthu akulira ndi njala. Chakwera akapita kumeneko chimwendo banda akunena kuti njala imeneyi yabwera chifukwa cha cyclone. Musanamizire cyclone chifukwa nkhani ndi kudowa kwa fertilizer. Inu munthu wakumudzi mene akugulira fodya kumagula molira, munthu wakumudzi angakwanise kugula fertilizer 140,000. Pachichewa pali mawu ali dere nkulinga utayenda naye. Tikudziwa kuti maboma mbuyomu ali ndi mavuto, but Chakwera is worse. Zigawo zonse za dziko lino anthu akulira. So chisankho cha ulendo uno pa 16 September ndikuchotsa Chakwera. Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kuti thumba la fertilizer 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati